Vous écoutez Mémoire d'Outre-Pop. Désormais, la production britannique rivalise avec les Yankees, surtout grâce à ces groupes dont l'autonomie de création tranche avec les carcans conformistes et mercantiles de la vieille Amérique. Là-bas, dans show business, il y a d'abord business. The Sound of Silence par Simon et Garfunkel, 1965. Tom Wilson, le producteur de Like a Rolling Stone pour Bob Dylan, aimerait bien récidiver un tel succès. Sans en avertir les auteurs, il réorchestre en version électrique, avec des musiciens de studio, une chanson folk d'un duo éphémère qui a splitté l'année précédente et dont il a conservé l'enregistrement. L'ingé son, lui, renchérit et trouve sympa d'y rajouter une chambre d'écho. C'est en vacances au Danemark que Paul Simon découvre en feuilletant le Billboard que son titre y est classé en bonne position. Il appelle aussitôt Garfunkel, qui lui raconte l'histoire. Le temps de rentrer à New York, The Sound of Silence atteint la première place. Le duo se rabiboche aussitôt, on les comprend. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stared by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more, people talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share. No one did disturb the sound of silence. Fool, said I, you do not know, silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you, take my arms that I might reach you, but my words like silent raindrops fell, echoing the wells of silence. And the people bowed and prayed to the neon god they made, and the sign flashed out its warning in the words that it was forming. And the sign said the words of the prophets are written on the subway walls, the tenement halls, whispering the sounds of silence. You Really Got Me par les Kings, 1964. Les deux premiers 45 tours des Kings n'ont pas rencontré un franc succès.
Alors, quand pour leur troisième éventuel single, ils enregistrent You Really Got Me comme un blues, le résultat est jugé médiocre. Ils retournent donc en studio pour une deuxième tentative, le résultat est encore pire. C'est Dave, le petit frère de Ray Davies, l'auteur, qui insista, malgré le refus catégorique de la maison de disques, de réaliser à ses frais un troisième essai, en torturant le son de la guitare, en martyrisant l'ampli avec des lames de rasoir, en plantant des clous dans le haut-parleur et en doublant le tempo. Voilà comment on invente le son fuzz et le premier riff de guitare historique. Au point que la rumeur voulait que ce fût Jimmy Page qui en fût l'auteur. De là à dire que ça ne valait pas un clou serait mensonger. Wild Thing par les Troggs, 1965. À l'origine, ce titre, Wild Thing, est une compo de Chip Taylor, frère de l'acteur John Voight et oncle d'Angelina Jolie. Un grand timide, ce Chip Taylor, mais prolifique et à l'origine de pas mal de tubes pour Linda Ronstadt, Willie Nixon ou encore Janis Joplin. Mais c'est Wild Thing, une pure country song interprétée par les Troggs, les troglodytes à l'origine, avec un son de garage abritant des guitares caverneuses qui atteindra le sommet des charts et inspirera l'incendiaire Hendrix au festival de Monterey, un peu plus tard, pour un moment de légende. Comme quoi, en quelque sorte, le country a engendré le premier garage band et initié la punk music. Qui aurait prévu ça ? Wild thing, I think I love you, but I wanna know for sure. So come on and hold me tight. I love you. Wild thing, you make my heart sing. You make everything
Like a Rolling Stone par Bob Dylan, 1965. Comment un chanteur folk devint une star du rock? La guitare en boucle de Mike Bloomfield, légèrement stone, l'orgue en figure libre et enfumée de Al Cooper, qui n'avait jamais joué d'orgue de sa vie, et la voix cynique d'un gamin fatigué. Like a Rolling Stone, 6 minutes bien trop longues qui fracassaient les conventions et les codes des maisons de disques US et des radios. Il fallait passer de la face A à la face B en direct pour entendre la version complète, du jamais vu. Vous en doutez, Like a Rolling Stone, sorti en 1965, est considéré aujourd'hui comme la compo la plus influente de la musique populaire. Pour ma part, il m'a fallu du temps pour comprendre les paroles au premier degré. Pour les degrés suivants, toute l'intelligentsia mondiale y a été de ses suppositions. Même Dylan ne sait plus trop de quoi il parlait. Mais ça a parlé à tout le monde. Once upon a time you dressed so fine, threw the bumps of dime in your prime. Then you people call, say beware doll, you're bound to fall. You thought they were all kidding you. You used to laugh about everybody that was hanging out. Now you don't talk so loud. Now you don't seem so proud about having to be scrounging your next meal. How does it feel? How does it feel to be without a home? Like a complete unknown, like a rolling stone. Oh, you've gone to the finest school, all right, Miss Lonely, but you know you only used to get juiced in it. Nobody's ever taught you how to live out on the street, and now you're gonna have to get used to it. You say you never compromise with a mystery tramp, but now you realize he's not selling any alibis as you stare into the vacuum of his eyes and say, do you want to make a deal? How does it feel? How does it feel to be on your own with no direction home? A complete unknown, like a rolling stone. Ah, you never turned around to see the frowns on the jugglers and the clowns when they all did tricks for you. Never understood that it ain't no good. You shouldn't let other people get your kicks for you. You used to ride on a chrome horse with your diplomat, who carried on his shoulder a Siamese cat. Ain't it hard when you discover that he really wasn't where it's at? After he took from you everything he could steal. How does it feel?
exchanging all precious gifts. But you better take your diamond ring, you better pawn it, babe. You used to be so amused at Napoleon in rags and the language that he used. Go to him now, he calls you, you can't refuse. When you ain't got nothing, you got nothing to lose. You're invisible now, you got no secrets to conceal. How does it feel? Ah, how does it feel to be on your own with no direction home, like a complete unknown, like a rolling stone? I Can't Get No Satisfaction par les Rolling Stones, 1965. Toute la frustration sexuelle d'une génération s'est incarnée dans ce riff à la pédale fuzz de Keith Richards et dans les lèvres suggestives du chanteur Mick Jagger. Ce titre a été classé au second rang des plus grandes chansons de tous les temps par le magazine Rolling Stone. Enregistré à Chicago, dans les studios RCA, la version originelle penchait carrément vers le folk. Mais Oldham, le manager du groupe, et surtout David Etzinger, l'ingé son, eurent raison des réticences des auteurs pour lui donner le son qui fit son succès. Et vive les techniciens! Tried, and I tried,
Gloria par les M, 1965. Comme pas mal de titres de cette sélection, cette chanson figurait en face B du 45 tours des M. Mais l'épellation du prénom féminin, Gloria, ainsi que son riff de guitare simplissime à exécuter par les guitaristes débutants, furent pour beaucoup dans sa rapide popularité. Sans oublier cette voix éraillée et accrocheuse de Van Morrison, le petit prolo de Belfast, inspiré par Lead Belly, le bad boy du blues. Le groupe avait engagé Van Morrison comme saxophoniste. Il en devint le chanteur, l'auteur-compositeur et l'animateur, spécialiste de la provoque et de l'agressivité verbale, qui inspirera beaucoup Jim Morrison, qu'il avait côtoyé, tout jeuneau, au Whiskey à Gogo, le célèbre club de Los Angeles. Comes around here just about midnight. She make me feel so good. I wanna say she make me feel alright. Comes walking down my street. Watch you come to my house. You knock upon my door, and then she come to my room. Now you make me feel alright. G-L-Y-A. G-L-Y-A. I'm gonna shout it all night. I'm gonna shout it every day. Yeah. So good. Alright. Just so good. Alright. Yeah. Eve of Destruction par Barry McGuire, 1965. Il fallait bien un texte apocalyptique pour dénoncer pêle-mêle l'Holocauste nucléaire et les tueries flamboyantes en cours au Vietnam où le napalm coulait à flot. Cette protest song renoue avec l'antimilitarisme qui animera la fin des années 60 grâce aux beatniks puis aux hippies. Barry McGuire deviendra, quelques années plus loin, prédicateur évangélique. Ainsi soit-il. The Eastern world, it is exploding, violence flaring, bullets loading. You're old enough to kill, but not for voting. You don't believe in war, but what's that gun you're toting? And even the Jordan River has bodies floating. But you tell me over and over and over again, my friend, you don't believe we're on the eve of destruction.
Don't you understand what I'm trying to say? Can't you feel the fears I'm feeling today? If the button is pushed, there's no running away. There'll be no one to save with the world in a grave. Take a look around you, boy. It's bound to scare you, boy. And you tell me over and over and over again, my friend, you don't believe we're on the eve of destruction. Yeah, my blood's so mad, feels like coagulating. I'm sitting here just contemplating. I can't twist the truth, it knows no regulation. Handful of senators don't pass legislation, and marches alone can't bring integration. When human respect is disintegrating, this whole crazy world is just too frustrating. And you tell me over and over and over again, my friend, you don't believe we're on the eve of destruction. Think of all the hate there is in Red China, then take a look around to Selma, Alabama. You may leave here for 4 days in space, but when you return, it's the same old place. The pounding of the drums, the pride and disgrace. You can bury your dead, but don't leave a trace. Hate your next door neighbor, but don't forget to say grace. And tell me over and over and over and over again, my friend, you don't believe we're on the eve of destruction. No, you don't believe we're on the eve of destruction. Yesterday par les Beatles, 1965. La chanson de tous les records, la plus reprise, la plus diffusée sur les ondes et le premier titre des Beatles à être interprété par un seul membre du groupe, Paul McCartney. Le quatuor à cordes qui accompagne la guitare est une idée de George Martin. Une ballade que McCartney entendit dans un rêve au point qu'il était sûr d'avoir composé un plagiat avant de se rendre compte que non, elle était bien de son jus. Bref, une chanson très inspirée. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play.
and I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. My Generation par les Who, 1965. Les paroles, bégayées par Daltrey à la manière de bluesman John Lee Hooker, suggèrent la rage profonde d'une génération incomprise par ses pairs et qui préférerait mourir avant de devenir vieux. John Entwistle, le bassiste, trouva enfin le son recherché, puissant et métallique, en découvrant les basses d'Anne Electro, un instrument en isorel doté de micros en forme de tube en rouge à lèvres. À cette occasion, Pete Townshend, guitariste et auteur de la chanson, invente quasiment les power chords. Dans la guerre culturelle et juvénile qui opposait en Angleterre mods et rockers, les Who passaient pour le groupe phare des modes. On se demande bien pourquoi. To down. Talking about my generation. Just because we get around. Talking about my generation. Things they do look awful. Talking about my generation. I hope I die before I get old. Talking about my generation. This is my generation, baby. Why don't you all fade away? Don't try to dig what we all say. I'm not trying to cause a big sensation. I'm just talking about my generation. My generation. This is my generation, baby. Don't you all fade away. Don't try to dig what we all say. I'm trying to cause a big sensation. Just talking about my generation. This is my generation. This is my generation, baby. Try to put us to down. Talking about my generation. Just because we could get around. Talking about my generation. Things they do look awful cold. My generation. I hope I die before I get old. My Girl par les Temptations, 1965. Détroit est la ville de l'industrie automobile, la Motor Town. D'où le nom de Motown, donné par Berry Gordy à son label de rhythm and blues. Dans cette écurie figure Smokey Robinson, qui excelle dans la composition de ce qu'on appellera bientôt la soul music.
C'est aussi un vrai talent scout qui repère les Temptations et leur compose My Girl, repris par tout le gratin de la pop music, de Marvin Gaye à Phil Collins, d'Otis Redding à Michael Jackson. Classé 43e au top 500 de Rolling Stone. Quant au label Tamla Motown, on va ici en reparler plus souvent qu'à son tour. When it's cold outside, I've got the month of May. I guess you say, what can make me feel this way? My girl, my girl, my girl, talking about my girl, my girl. I've got so much honey, the bees envy me. I've got a sweeter song than the birds in the trees. Well, I guess you say, what can make me feel this way? My girl, my girl, my girl, talking about my girl, my girl. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Yeah, I don't need no money, fortune or fame. I got all the riches, baby, one man can claim. Well, I guess you say, what can make me feel this way? My girl, my girl, my girl, talking about my girl, my girl, talking about my girl. I've got sunshine on a cloudy day with my girl. I've even got the month of May with my girl. Talking about, talking about, talking about my girl. Ooh, my girl. That's all I can talk about is my girl. Why don't you... Si cet épisode vous a plu, n'hésitez pas à en parler autour de vous. Vous pouvez également nous suivre sur nos réseaux sociaux, Instagram et Facebook. Merci et à très bientôt pour un nouvel épisode des Mémoires d'Outre-Pop.